Kiko amigunan? Bo Computers Vibe ta hala karga ketu bai ku kos interesante pa bo. Awendia nos tur mester di sèn pa nos por biba. Anto esei ta skarsa hopi durante e temporada aki. No opstante, mayoria di nos tin akseso na nos kuenta bankario sea pa lanta òf depositá sèn riba dje. Pero kiko si nos mester di sèn en efektivo sin ku nos tin ku bai para den un rei largu na banko? Wèl, e siguiente video lo kontestá e pregunta aki pa nos. Awendia, si bo mester sèn purá, esaki ta e mashin ku bo ta bai p'e. E promé ATM mashin a habri na New York City na aña 1939. Pero ta solamente durante e último 20 añanan aki ku e ATM a risibí un popularidat grandi. Anto el haña hopi nòmber, teller outomátiko, mashin bankario, cash point, mashin di plaka, ATM i tambe bankomátiko. Wèl, pa di promé, e ta remplasá e tellernan humano i meskos ku nan, e tambe por identifiká bo, e sa bo limitnan i ta proveé akseso na transakshonnan finansiero. Pero debí na su seguridat haltu, e ta hopi sigur. Pero laga nos wak awor kon e mashin aki ta traha. ATMnan ta enfrentá vários retonan. Promé, e ta hasi sigur ku abo i bo karchi ta legítimo. Di dos, e ta buska informashon di bo kuenta. Di tres, e ta kompletá bo transakshon ku bo ke den un manera presis. I finalmente, hasiendo tur esakinan, miéntras e ta protehá un kluis na bordo ku ta kontené míles. E mashin ta kuminsá dor di kontrolá bo kredensialnan ora bo hinka bo ATM kart aden. E strepi pretu riba bo karchi ta mustra sólido, pero e ATM tin dos reader ku ta mira loke bo no ta mira. Magnetnan masha chikitu mes, kada un sea ku un karga positivo òf negativo, esta un kódigo binario. E promé reader ta wak òf lesa un kódigo spesial ku ta konfirmá si e karchi ta real. E di dos reader ta kue bo number di kuenta i bo pasword pa kontrolá kiko abo a kaba di ki in. Asina ku bo pasword ta konfirmá i ta ok, e ATM ta komuniká ku e nètwèrk di bo banko, anto esaki ta kontrolá remotamente akseso na e kluis di ATM. Den e ATM tin diferente bakinan ku ta warda vários denominashon di plaka. E bakinan aki por manehá te asta 1000 pida papel di plaka den kada un. Un dje bakinan aki ta keda bashí pa kliente hasi depósitonan. Si bo tira òf depositá un chèk òf plaka den un envelòp, esaki ta bai den un bin ku despues ta wòrdu saká i sorter manualmente. Tin ATM manera esun ku bo ta mira aki por depositá depósitonan sin un envelòp. Esaki ta permití e mashin pa refill su mes. Pa lanta plaka, e makinario spesial ta gara kada pida papel un pa un i ta fit esaki den e sistema di ròl ku bèltnan ku boso ta mira ei. Entregando e plaka un pa un ta prevení ku bo ta wòrdu pagá di mas. E mashin aki ta konta masha bon mes. Miéntras ku kada pida plaka di papel ta pasa dor dje ròlnan aki, sensornan ta kalkulá e dikta dje sènnan. Si e ta mas diki ku normal, e mashin ta konstatá ku ta dos papel di plak tin riba otro. E ta manda esaki den e rejected bin. Anto si e ta mas fini ku normal, meskos ta sosodé. Esakinan tambe ta wòrdu rechasá i ta bai den e reject bin. Ta p'esei, tin ora bo ta sinti manera e ATM a pauzeer un ratu durante ku e ta konta e sèn ku e ta saka pa bo. Finalmente, e dispenser slot ta saka e sèn pa bo. E computer di bo banco e ora ei ta record e deal, anto e ta bisa e ATM pa duna bo bo karchi bek i ta print un resibu pa bo. Hopi safe i sigur. Ku mas ku 1.5 miyon di ATM plamá rònt mundu, mayoria di nos simplemente ta pasa por alto e akseso ku nos tin pa saka plaka. Anto malechornan sa esaki. Tin ta usa brandapparaat, pati kabu i otro kosnan, pero nan no por vense mashin aki fásilmente. E ta bon traha ku stal i por soportá sufisiente asalto, poniendo ku polis por yega promé ku nan por logra hasi algu ku e mashin aki. Anto si sosodé mes ku nan a logra drenta den su kluis mes, e plaka lo ta inusabel. Dikon? Pasobra ink di kolor lo eksplotá i daña tur e sènnan asina ku e seyonan dje kluis a wòrdu kibrá. Na borchi dje ATM tin tambe GPS ku ta rastrea e sabina aki si nan lastra un ATM bai kuné. Tin dje ladronnan aki ta usa un reader falsu òf skimmer i ta pega esaki na e mashin su gleuf di karchi, anto nan ta pone un kamera chikitu pa graba bo pasword ora bo ta teka esaki riba e keyboard pa asina ei nan tin tantu informashon riba bo karchi plus bo pasword. Ta p'esei semper bo mester protehá i skonde e pin number ku bo ta enter. Dje manera aki nos ta mira ku a tuma basta tempu pa e mashin aki desaroyá i bira un mashin konfiabel ku e ta awe. Anto miéntras tantu ku nos ta sigui usa plaka na efektivo, e mashin inteligente aki lo sigui tuma nos òrdunan i kumpli ku esaki na un manera inkreibel. Pues, shonnan, asina nos por a mira ku pa yega na sèn efektivo for di bo kuenta bankario den un forma rápido, bo mester bishita un ATM. E ATM ta sirbi manera un branch chikitu adishonal ku bo banko tin. Pues e ta masha útil mes. Tambe nos haña un idea kon e mashin aki ta traha. Hopi interesante i sabí e mashin aki ta, no? Pues, pa bo mira ei, bo Computers Vibe ta sigui subi tur tereno ku tin haber ku computers, poniendo bo na altura di kosnan ku kisas bo a pasa por alto pa hopi tempu sin para ketu riba dje. Asina aki nos yega na fin di un otro edishon interesante i mi ta spera ku boso a disfrutá dje informashon ku mi ta tin pa boso awe. Laga nos bisa te despues den un siguiente Computers Vibe. Ayo!